Раҫҫей Правительствинче ҫитес ҫулхи бюджета сӳтсе явнӑ. Ӑна ҫитес вӑхӑтра Патшалӑх Думинче те пӑхса тухмалла. Чӑваш Ен премьер-министрӗ Иван Моторин палӑртнӑ тӑрӑх, бюджет укҫин виҫи чакмалла мар. Юлашки ҫулсене илни сисӗнет. Ҫавна май республикӑна та кирлӗ укҫа вӑхӑтра ҫитӗ. Вӑл палӑртнӑ программӑсене туллин пурнӑҫлама пулӑшӗ. 2019 тата 2020 ҫулсенче пирӗн республикӑра калӑпӑшлӑ пулӑмсем иртмелле. Шупашкара никӗсленӗренпе 550 ҫул, чӑваш автономине туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитет. Уявсене Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе ҫӗршыв шайӗнче паллӑ тума йышӑннӑ. Ӑна бюджечӗн тӑххӑрӑшӗ республика хыснинчен, 7 миллиард ытла ытти ҫӑлкуҫран уйӑрӗҫ. Укҫа-тенкӗн пысӑк пайӗ истори пӗлтерӗшлӗ палӑкӗсене юсама кайӗ. Ҫавӑн пекех сывлӑх сыхлав учрежденийӗсемпе спорт сооруженийӗсене ҫӗнетӗҫ. Пурнӑҫӑн пур енне те пырса тивмелле. Чӑваш Ен премьер-министрӗ Иван Моторин пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак тӗллевпе 2014 ҫулта федераци бюджетӗнчен 7 миллион ҫурӑ укҫа ҫитмелле. Ыттине республика ҫитес ҫулсенче тивӗҫӗ. Хальхи вӑхӑтра проектпа смета документацийӗсене йӗркене кӗртес ӗҫ пырать. Кун хыҫҫӑн проект ӗҫ правительстви уйӑрма палӑртнӑ укҫа-тенкӗ тӗлӗшпе ыйтусем пулмалла мар. Кун пирки халӗ хӑюллӑнах калама пулать.